Inglés, apréndelo paso a paso. Hello, hola. En este video de la serie Phonics, fonética, trabajaremos otro de los principales sonidos de la letra A, al practicar el sonido 8. In this video, we will review one of the main sounds of the letter A, as we practice the 8 sound. En inglés, cada una de las vocales tiene por lo menos dos sonidos. Uno de esos sonidos corresponde al nombre de la vocal, en este caso la letra A o A. A este sonido lo llamamos el long vowel sound, para distinguirlo del short vowel sound de la letra A, que hemos repasado en otros videos. La letra A va a ser el sonido A, como en 8, cuando la sílaba termina en una E muda. La E, que no se pronuncia, nos indica que la primera vocal hace un long vowel sound. Así, en 8 solo hacemos el sonido A y el sonido T. Veamos algunos ejemplos. 8, comí. Date, fecha o dátil. Fate, destino. Gate, portón. Hate, odio. Late, tarde. Rate, considerar. Sate, saciar. Ahora trabajaremos los ejemplos para dominar el sonido. Recuerda repetir en voz alta el sonido y la palabra cada vez que los escuches, concentrándote en la pronunciación del sonido específico y de la palabra completa. A, T. A, T. 8. 8, comí. 8. D, 8. D, 8. Date. Date, fecha. Date. 8. Fate. Fate, destino. Fate. G, 8. Gate. Gate, portón. Gate. 8. Hate. Hate, odio. Hate. 8. Late. Late, tarde. Late. 8. Rate. Rate, considerar. Rate. 8. Sate. Sate, saciar. Sate. I ate a date by the gate. Me comí un dátil junto al portón. I ate a date by the gate. I ate a date by the gate. Repasemos el vocabulario una última vez. 8, date, fate, gate, hate, late, rate, sate. Recuerda que el sonido A se utiliza para la letra A cuando la sílaba termina con una E muda. Las otras dos reglas para que la letra A haga el sonido A las repasaremos en otros videos. Thank you for joining us in another video on learning English. Gracias por acompañarnos en otro video para aprender inglés. No olviden dejar sus comentarios y sugerencias y suscribirse a nuestro canal. Esperamos que disfruten el resto de la serie de inglés Apréndelo paso a paso. Hasta luego. Goodbye.